Ito na mga idol, ang pangalawang laban natin sa Japan ngayong araw. Ito ay ang laban ni Jeroen Asilo versus Keita Nakayama. Ito pa rin mga idol is bakbakan Japan versus Pilipinas sa Bantamweight Division. Ang labang ito mga idol is isang 8 round na bakbakan mga idol. Grabe ang liit dito ng Pilipinong boksingero mga idol. Ito pa lang si Asilo mga idol is isang buhulanong boksingero. Ito ay isang tubong bukol. Pero itong kalaban niya mga idol parang higante. Masyadong matangkad para sa Pilipino. Itong kalaban para ni Jeroen Asilo mga idol is isang undefeated na hapon mga idol. Pero itong si Jeroen Asilo mga idol, bagamat may talo na ito mga idol, is isa itong boxing prospect ng Pilipinas. Nahawak ng PMI Boxing Promotions at Kumong Bulanon. Magagaling itong mga boksingero ng Kumong Bulanon mga idol, mga malalakas. Oh, nice body by Asilo. Yun! Hook! Tumama mga idol ang solid. Grabe din makatili itong mga hapon mga idol kapag tatama ang kanilang boksingero. Yun. Ang haba talaga ng reach nitong si Nakayama mga idol. Maski ang layo na ni Asilo, tingnan nyo. Sinutukuhan lang niya ang Pinoy eh. Uy, nice body shot. Pero tinamaan din ng upper si Asilo dun. Sa palitan. Uy, yun. Lifok na naman. Pumasok yun. Ganda. Ganda ng timing ni Jeroen Asilo mga idol. Uy, nice. Ito na mga idol, round number 2. Nakayama versus Asilo. Bagamat maliit dito ang Pilipino mga idol, Yamado dito ang Pilipino. Lamang siya sa puntos. Kasi mas accurate tingnan nyo. Mas accurate dito ang maliit na Pinoy mga idol. Siya ang tumatama ng malinis. Pero itong yang hapon mga idol, nakapanser yan mga idol Hindi yan basta-basta rin boksingero. Bawat bitaw ng suntok yan, malalakas. Tapos mas para pang si Gulaya tingnan nyo, napakalaki. Hindi ko alam kung paano tinimbang yan mga idol. Parang nasa ibang division na itong hapon, tingnan nyo mga idol. Napakalayo sa katawan pa lang at height. Pero nasa tamang timing lang dito si Asilo mga idol. Sana ma-maintain ni Jeroen Asilo ang ganitong pacing sa laban. Uy, nice hook by Asilo again. Uy, bad shot. Yun, tinamaan si Asilo sa katawan. Tinamaan ng sulit si Asilo sa katawan mga idol. Yang ganyan na depensa ng hapon mga idol, maganda yan uppercut.
Pag ganyan. Tapos, or hook. いや、梨田さん結構落ち着いて Kasi depensa yan sa mga straight す eh. ごいいい攻撃できてますよね。この体格差を生かしてうまくプレッシャーかけて。いい試合運びです。安田さん、やっぱよく見えてますね。そうですね、結構プレッシャーうまくかけて、アシュロが動かされてるんで、はいスタミナ消耗してくるなと思います。そうしてくると、こうした長期戦の部分で、あと疲れが出てくるとね、一気にまたういナイス。変化あるかもしれません。ここで第2ラウンド終了です。 Ito na mga idol, round number 3. アシュロ、いや、かなりやっぱりプレッシャーをかけていきます。あー、ナイスジャブ。はい、左のジャブ。 Patuloy pa rin tinitimpuhan dito ni Jerwin Asilo itong hapon mga idol. Kasi malakas ito sa body shot. Body shot talaga ang binibitawan palagi nitong suntok mga idol, maski noon pa. Sa mga previous fights niya. Yun. おーっと、 Oh, tinutukuhan lang si Asilo mga idol. Hindi na makalapit. 上下使い分けながらという形にはなります。ここもボディ。 Uy, nice. Ganda ng galaw ni Jerwin Asilo. Sinasidestepan lang nito ang kalaban. ね、まあでもだいぶ足を Parang ginawa ni Nonito Donaire nung prime pa niya. じわりじわりとこう押し込んでいくようなプレッシャーをかけていきます。中山啓太。ここは少し入れ替わります。ナイスジャブ。もう離れたらもうあのジャブが来る。そうですね。相当距離感もどういう風な形で組み立てていくかというところは、芦野選手のちょっと難しさはあるかもしれません。中山選手は本当に Hinihintay pala ni Jerwin Asilo itong hapon na sumuntok para makaunter. ちょっと細かくどうでしょうか。ここもボディから一気にいった。いや、お互いにコンビネーションを見せます。一気にスイッチが入ると本当 Payag itong hapon mga idol na makipagpalitan. Kasi alam niya na knockout puncher siya eh. しながらですけど、 Masyado siyang bilib sa kanyang sarili mga idol. この近い距離で Kaya sinasabayan rin niya ang Pinoy kasi wala siyang respeto. そうですね。まあでも近い距離でも中山うまいんで、はい、ボディもあるしアッパーもあるし。ボディもアッパーもね、かなり使い分けながら一気に打っていったコンビネーションでいく。落ち着いて試合を運びます中山啓太。ここは Yata hindi rin nirespeto ng hapon ng itong Pilipino kasi maliit. Tapos siya masyadong malaki. Kaya hindi siya umatras. Yun! そこからお互いに打ち合ってくる。 Tumama ng sulid ang hapon mga idol pero bumawi si Asilo din eh. Ng sulid. もうちょっと画面に入りました。ガードをかし上げに行きます。 Pero sa stamina lang talaga ito magkatalo tong labang ganito mga idol. 足の Kung sino ang unang mabasag ng stamina talaga. うわー、いい右。 Kasi parehong matibay eh. かなり潜り込んでね入ってきてます。ジェルビン・アシロ。 Uy, nice body shot by Asilo. 冷静に守備もしますが、 Yun! 連続 Pumasok yung ポジ huli. ションの中で、ここで第3ラウンド終了です。Ito na mga idol, round number 4. こうラウンドの中でしっかりと成長を見せている。多分セコンドの言うことも結構耳に入ってる。非常にじゃあ冷静にプ Yun レーができているという状況ですね。 Nice body shot by Asilo. こうやって頼もしいというふうに言われると本人もね、おそらくかなり自信になるでしょうし、またその中で結果を出すことができるかどうかです。 Uy, 外からの sinisiko. Parang sinasadya niyang sikuhin ang Pilipino mga idol kapag かなりジャブを na aambahan niya sa likod. Maduga din itong hapon mga idol. 冷静ですね。よく見えてます。ナイスジャブ。はい。いや、おっしゃる通り本当にじわじわとプレッシャーをかける右ボディ。左、右、左。かなりちょっとボ Uy ディ嫌が Sumusuntok na sa likod sa batok. 必要に Uy, 打っていきま nice す double jab by Asilo. ちょっと芦野選手も疲れが見えてきてます。ちょっとこうリズムを作りたそうではありますけれども、中山選手が非常にいい展開。ここもボディ、ここもボディ。連続ボディです。
Yun. Yun. Pasok ang tatlong suntok mga idol. Solid. Matibay ang mukha nitong hapon mga idol. Ano kayang ininom nito? さあここもボディです。いやーかなり心理戦も含めて非常にいい攻防です。ものはペースは確実に中山選手ですね。 2ラウンド以降はこうした傾向続いてますよね。多分足代側もあんまり打つ手がないんだと、展開を変えてこないので、はい。ここもボディ。じわじわとプレッシャーをかけていきます中山。コーナーに押し込む。おー Itong fighting style mga idol ng hapon mga idol, dinadaan niya sa kanyang laki ang Pilipino mga idol. Kaya ganyan siya. そこがちょっとケアし Pinipress niya yung, yun, dadali sa upper. どうしても足はちっちゃくて思いっきり打ち下ろしてしまうんで、 Kaya pinipress niya ang Pilipino. あ、ボディ効いたっぽいですね。そうです。 Oh. シンプルのボディはかなり Binubuli niya sa laki ng kanyang katawan mga idol kasi masyadong malaki itong hapon mga idol. Iwan ko ba kung bakit pumantay ito sa timbangan eh. 動きながら。ここはボディ。第4ラウンド。 Sawiin kasi nila, pantay lang sila ng timbang. Tingnan nyo ang katawan nila ngayon mga idol. Pantay ba yan? Parang hindi. 終了です。ことができている。 Ito na mga idol, round number 5. ただ積極的に打っていくジェルウィン・アシロ。いいジャブです。中山。ナイス Uy, nadali sa upper. Yun. 本当に左だけ狙ってるんでね。はい。相手のジャブはしっかりと守備をしながら。 Uy, yun, upper. 今度はアシロです。 Yan, matalino. Uy, sumuntok sa batok. Tingnan nyo mga idol. Walang warning sa referee yung sinuntok si Asilo sa batok. Okay lang ba talaga sa Japan na suntukin sa batok yung boksingero? 効いてそうです。 Oh, すごい。いやーちょっとここはクリンチ。いやーちょっとグラッとしましたね。はい。でも多分狙ってるんでちょっと気をつけながら攻めてほしいですね。ここも左ボディ。 binubuli talaga ng hapon si Asilo mga idol. Dinaan sa laki. ボディもアッパーも非常に効果的です。中山です。ループをすってちょっとここは入れ替わるか。ジャブでちょっと距離を取る。さあロープに追い込んでから。ホーナーに追い込んでどうか。お互いに激しい打ち合い。 Uy, natamaan pa mga idol. アウトです。素晴らしいな。すごい。 Sayang, tamaan pa. Tayo pre. 立ちます。ジェルウィン Yan. アシロ。 Tinamaan ng sulit, dumugong bibig na ni Asilo mga idol. 一気に Sulit kasi yung tumama sa kanya. 中山。 Delikado din itong kalaban niya eh. Wala. どうか立ち上がります。ただ Lo. ここは Tinigil na mga idol. 中山啓太。 Talo tayo sa pangalawang laban mga idol. Panalo yung nauna si 4戦目でこの相手に Samson pero si Asilo natalo mga idol via technical knockout.